Sige. Naimbag Arabi kada tayo amin kakabsat, iti daytoy na santuan a misa intay mandanggayan, ti panagyaman ni Priscilla Balansa. Misa pagyaman ti panagkasangay ni JV, kastamet ken ni Shanita Sevilla ken ti Familiana, ni Mr. Nelson ken ti Familiana, ti Hasildo family, ni Josie Kayanan ken ti Familiana. Intay met garud ikarkararagan ti minatay ni Juanita Aquino, misa kararuan ni Maria Leonora, Feliciana, Arsenio, Espifanio, Prospero, Crescencio, Elay, Irenio, Elmer, kin Erlinda. Tumakder tayo. Bagi puso na anaya dayawen di agresa Jesus ken kai serbimi daytoy puso ken bagi Jesus ken kai serbimi daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat iti panang pampanunot tayo daytoy umadanin arambak ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo ad damot alagipon tayo ti kinamanagayat na tada tayo nakapsot tayo ngamhaan nga napektaran ti ayat ti Dios inted na latta ti ayat na kada tayo no man pay adu nagkurkurangan tayo ti Dios inaun na tayo agkamatalag tayo ti grasya na nanuman pay adu ti panubok ti biag tayo sinanama tayo ti grasya ti Dios nga ipaain na kada tayo. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo tapno maikaritay amakiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sikaan na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kumararag tayo. Mananga si a Diyos hilawam kat dagiti puso dagiti anak mo anapasanto babaen ti panagpenetensyada ket timudem asi aayat dagiti nasingpet ken umasog ken ka gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isu a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Kinuna ni Nebuchadnezzar, agpaiso kadi, Sedrak, Mesak, ken Abednego, adiyo kaya ti agdaydayaw ti Diyos ko, ken diyo kaya ti agrukbab, iti balitok nga estatwa nga impasdek ko. Itangarod, apaman amang ngegyo ti uni ti trompeta, flota, lira, sakabutse ken arpa, ken dagiti daduma nga instrumento, agrukbab ken agdaydayaw kayo iti estatwa.
Ngem no di kay agdaydayaw, may tapwak kayo adagos iti gumilgil ayab nga orno. Ipagarupyo kadi nga adda Diyos amang isalakan kada kayo. Simungbat da Sedrak, Mesak ken Abednego. Natanok nga ari, saan na masapol nga ikalentigan mi dagiti bagbagimi. No ti Diyos apagserserbyan mi, mabalin na kami nga isalakan iti gumilgil ayab nga orno, ken ti pannakabalin mo. Aramidan na dayta, ngem uray no di na kami isalakan, amwem unatanok nga ari, adi kam agdaydayaw iti Diyos mo. Ket di kam agrukbab, iti estatwa balitok nga empasdek mo. Kasta una iti pungtot ni Nebukadnesar, idi mangeg na daytoy. Ket limabaga ti rupa na iti pungtot na kada Sedrak, Mesak ken Abednego. Imbilin na kadagiti tattao na arubruban da ti orno. Iti mamimpito akapudot iti sigod apudot na. Binilin na dagiti kapigsaan na soldado na amang repet kadagiti tallo at lalaki, sada itapwak ida iti gumilgil ayab nga orno. Timak deradagos ni Nebukadnesar gapo iti siddaw na. Sinaludsod na kadagiti pesyales na. Saan aya tallo lalaki ti renepet tayo nga intapwak iti gumilgil ayab nga orno? Wen, o natanok nga ari, insong batda. Apay nga rod nga upat alalaki ti makitak amagmagna iti apoy. Sinaludsod ti ari. Saan daan repet ket saan damet amaan ano. Kalanglanga ti may sa Diyos, ti may kapat. Kinuna ni Nebukadnesar. Madaydayaw ti Diyos, da Sedrak, Mesak ken Abednego. Imbaon na ti anghel na amang isalakan kadagitoy alalaki, nga agserbi ken agtalek ken kuana. Kinaykayat da asalungasingen tibilin ko, ket impusdada ti biagda, ngem ti agrukbab ken agdaydayaw ti sabali a Diyos, malaksid iti Diyos da. Ti sao ti Apo. Idaydayaw ken itan ukyo ti agnanayon. Madaydayaw ka, wapwa Diyos, dagiti kapuunan mi. May tanuk kuma tinagan mo itignanayon, awaning gana. Madaydayaw ka, itinadayag a templom, ket rumbeng ang makantaan ka, kadagiti himno ti agnanayon. Manipod iti nailangitan na tronom, madaydayaw ken may tanuk ka, iti awaning gana. Idaydayaw da ka, sikang agtugaw ti trono makasari. Maitanok ti dayag mo iti agnanayon. Maidaydayaw ka agingga iti panagpatinggaan ti langit. Maitanok ti dayag mo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo atang-atang. Kantaan yu ti pagdaydayaw, ket itanok yu ti agnanayon. Sidadan kamapu bilbilin mo, madaydayaw di balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti apod da kumakada kayo, ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo, kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo anamati ken kuana, no agtalinaed kayo iti pannorsurok, da kayo dagiti napaypayso nga adalak, maamuan yun to tipudno, ket wayawayaan na kayto. Kapututan na kami ni Abraham, insong bat dagiti Hudyo, ket uray kaano
awan pay nangadipen kada kami, anya ti kayat mo asawen ang mawayawayaan kaminto. Kinunan ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo si asino man nga agbasol, adipen ti basol. Ti anak, agnanayon apaset ti pamilya, ngem ti adipen saan. Ngarod no wayawayaan na kayo ti anak, pudno asi wayawaya kay ton. Ammok akapututan na kayo ni Abraham, no pay kasta kayat dak apapatayan. Agsipot tadiyo kayat nga awaten ti panursurok. Isurok dagiti impakita kanyak ni amak, ngem da kayo aramiden nyo. Aramiden nyo dagiti insuro kada kayo ni amayo. Ni Abraham ti amami insong batdaken kuana. Kinunan ni Jesus kadakwada, no agpayso nga anak na kayo ni Abraham, aramiden nyo met kumadagiti inaramid na. Awan ti inaramid ko no tilaeng ti panangibagak, kada kayo ti pudno anangeg ko iti Diyos. No pay kasta kayat dak apapatayan. Awan ti kasta nga inaramid ni Abraham, da kayo aramiden nyo ti aramid ti amayo. Saan kami abastardo insong batda, may sa ti amami, ti Diyos amismo. Insong bat ni Jesus, no agpayso met laeng nga amayo ti Diyos, ayaten dakmet kuma, tanaggapuak iti Diyos, ket ita adda ak dituyan, jak immay anak nakim ko, no diket imbaon nak ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Kumusta kayo? Nasayaat kas katlakay mo agnangabit ken patayan. Ado ti panubok nang runa no kaya mo ti agsanto, no kaya mo ti sumurot ken Apo Jesus, umad adumet ti panubok niya. Naipapatim ti agtrabaho, umad adumet ti panubok kaslatatay tay bigat na pangkamjay kabugaw. Talaga di agtrabaho jay Santo Cristo Hospital, jay sinaid. Kasla nagmisa da, inyat atidog ko ba si sermon, kasla recollection da. Tapno, uray na inyat trabaho, masapul mo't aday tay, kasla na espirituan nga palagip, kunana kumaday jay niya. Kinapang kami te kon sumangpot kam te aldaw, na nagadayumat, makaturturog pa yung driver ko, no tasyakon, kung nakaka-pride na mo't asyakon, kunana mo't. Katay iilad ko kuma, idak ta ginana, kasi adda da ito'y konpesar, Santo Lana, Santo Misa. Apo, adda bisita. Anya manang, kayo, apo, kaya may tagpakasar. Adda mo padiyaw, in kayo tapapadiyaw. Nandaniyak agungatan at makaturturo kakarot. Adda manan bisita, apo, anya man. Awatan tayo amin. Ay, umumaluman. Tatay dandani at ingatok ko majisakak, apo at damalanaan. Matayan. Ibaga manula angas na. Mayat sapay mo apo, ibaga nga iuray na. Nga mo mabalin nga iuray na ata, siyempre, responsibilidad ko laday jay, anya ti kunak, tapno malpasen in nakon. Ayan niya. Kanuno ko mano panunutot mo jay banog ko, apo, nya gamin din nagpadpad jam ayaro po. Kunak ko mamat niya. Nagmayat ko mamat agil ilad. Kasi ko mamat nga mamat niya nagpadpad jam aya. Kas jay mo no daduma niya. Na kumano agliteng de jay lapayag mo na banog mo no tipon-tipunom ko majibanog mo ka. Ibagayo nga matayaw. Kunam ko mamat nga madimat. Mabalin. Masapol nga ti kay kunakon ka inak ilipas day nga pananglanan tamalpasan isunto mo la iso nga trabaho isunto mo la iso nga responsibilidad ko no pimmo sa itajak na pan ay sus pampanunutek taon niya may sakararwa sa dilangit nga mangitaltal magkanya kanak linanaan kung kunanan to jaya hamot nga kasjay kadun niya iti man amoy iti panubok na kadatayo kakabsat niya uray datay amin hanlang nga padi dati ngay, no kaya mo ti agtrabaho nga na saya aton ti agserbi, ipapatim. Kala no dati nabannog kan ka, at dati sakit tayo nga, bannog equals ungot, han? Dati ko, nagbanbannog ka, nakasulsul pang dawila niya, agungot tayo. Kala equivalent na ko maji bannog ka equals ungot.
No, ha mo makontrol jing iwat mo, banog equal sa o nga dakas. Kalakas siya kumaday jay. Banog. Kasi nga talaga tibiyag tayo. Kala kumaday tay, ang papatim din nagtrabaho. Wala. Nagsaya at tatrabaho. Ton mo malam, nilakay mo mat, nabanog mga agpaiso nagtrabaho, insyat na mo, uri at dalangarot sakinan. Ung tamto manan. Siyempre mabanog ka nga rod mat. Tinutad duma, di ti panubok na. Ure ti ikarkarit na, kunana, the truth will set you free, kunana, ti kinapudno, waya-wayaan na kayo. Kunana, di dyan. Kasano ti waya-waya ti kinapudno? Kala ko ma di dyan, trabahok ti mapanmang lana, hanak masapol nga agreklamon. Nagmayat tiri na nga, aguray kayaw, nabanugat. Balintay nga ibaga niya. Ngumtap no mawaya-wayaan ka, ingkalipasinan. Ingka aramidanan, tamalpasan, kasi mula. Anya pa, yung nabanog ka, nagaduti banog tayo, nakarigrigat. No dat duma agrason mo, di bagit mabanbanog tayo nga rudmat. Katiban nubok na no di no dat duma ka, agungot ka, isingir mo, ikaharit mo di yan aramidam, na pinpintas nga ibaga tayo nga, no nabanog ka, ala malpas mo laki, din ilipas mo aminan, aginanakan, agtalnakan. Namo kayat ti makangag ta sulpeng dagita apotem talapayag maon haang ka nga sumungat ti sao isumol lang nga iso makonsensya kan tumulaeng no napagsawam ti maday kalakas di kumaday tayo anak the truth will set you free ti kinapud na waya-wayaan na kayo isong ano inaramid mo ikarkarigatam ti agbiagan na nasaya aten mawaya-wayaan ka di ma di jay at daday ti nagmayat nga impapatim nagtrabaho, nagsaya at into nagidaka ka, kaslanap-nap nagdiri nam, niya. Tiriga no, impapatim nagtrabaho, impapatim mo tinagungat, impapatim mo tinagsaot. Into narabi, apo nakabaso lakman, nasya at ano mapanuno mo pa, iti karon ano haanan. Mo mapanunot nga nagsaukat dakisan. At ay matikala, ibagbaga na ditoy. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat. Tisuliso. Ti temptation kanya tayo, haan nga kaslaki ni Apo Isos nga detay, alaan na tayo disyerto, sulisugan na tayo tinadagsan, haan. Kadagiti babatit, nga pasamak ti biyak tayo, aglablaban dahi ta, sulisugan na tayo. Kadagiti babasit nga sakripisyom, agdalat tamo mangkon kontra. Padason kag pakumbaba. Nag-decide ka, kunam kumatibigat, tatangal daw, masapol napakumbabaak, ag-decide ta isutipod no, agpakumbabaak. At daday tina ikamkamang laeng nga kaap-apa, ag-ngar-ngar man di lapayag mo. Datamanan! Kasi nga rin, no, ikarkarigatan, dagaramid na sayat, at dalata mo sumursurot at katukad na nga sulisok. Adulat tati sumursurot akatukad nga suliso. Inak makimisa. Aguray ka na bannoga. Kasla may mayat na ingatok di sa akakonta agbuya akti sulisog na nga ron. Taguyodin na ka. Inak makimisa. Aguray jak pa'y nakalutaw. Intuno ko agin rason ka, ay nalpasan. Oy, agin ko kunaka mo. Ngam talaga yung gagaram mo te. Yung gagaram mo te nga umay. Ngam pinagrason mula. Nagadungarod, dajay basi-basit. Amoyo aglablaban day ta. Ngam no aramidem di ammom nga usto. Iso timang waya-waya kanyam. Kala kaming karigatam, ala uri na banugag, inakman, awatek ni Apostol Santo na komunyon, nawaya-waya ang katatanga aldaw. No kumano kayat mo ti agpakumbaba tatanga aldaw, uray no addamang tangsit, uri addamang sulisok kanyam nga agbasol, no linabanam, nawaya-waya ang katatanga aldaw. Haamang mo nga itulok nga naabak katatanga aldaw, nawaya-waya ang kamanan iti dayjay nga aldaw. Ada problema, ada mo problema tay amin. Sino yata ang problema na? Kayat yung awang problema yaw. Palukayan nyo ta tornilyo, yung agpidot-pidot ti nakasako kayo nga agpidot-pidot ti kwata ni iso, awan to problema. Tintula problema yun, o kamano nga bato yun na pidot yun, suntulaangan. Adda amin problema, adda amin pakarikutan ti biyag tayo.
Ngam iti maysa nga aldaw, uri adda panubok, uri adda problema, no nag-decide ka, no nag-decision ka, nga uri adda problema, agbalinak anaragsak tata iso tinakaya nakak amay mangnanam tinapintas alubong, na waya-waya ang ka iti dayta nga aldaw. Tikaro na adda problema, nangiramang kapay, ay, ti ammo mga bakahaan, adda nga nabalod ka, dayjati bagbagana. Haan nga dayta imaginary nga kung kuna tayo nga, balodon na katidakas, haan, basi-basit, ti panubok na kada tayo. Kaya't ko tiagbalin nga naragsak tat nga aldaw, bumangong ka, lagsakit ta sika mo, ay apo, aya! At danangag mo nga nagsaw nga nagngiwat nga po, nagungat ka nga ruta, naawam man na naabak, naabak ka man nga mabalin nga ag-decide, uri at da sakit mo, uri at da problema, uri at da ti pakarikutam, mabalin ka nga ag-decide, nga naragsak, nga adda kay ni Apo Diyos, nangabak ka, winayawayaan, naka dahil ti ibagbagana iso nga nadamat kakaarubam nga nagsaot dakes medyo madayay pa nagliteng mo no nag-decide ka nga haan nga simong bat pinakawan mo lata kinatawaam lata ti panunot mo nangabak ka nawaya-waya ang kaiti dayta nga gundaway takas jay mo't inaldaw dayta tanuurnungam dayta agbibiyak ka ti balod Allah at nanggag mo nga nasaya at lumablabang ka. Ada problema di pamilya. Ibakbaklayom amin. Nabartet nila kay mo. Iyan adumon ta makaturog. Amo nga ungtan. Or kanong ungtan no agpangpangkis garutan. Or ganun niya kung kunam nagpangpangkay niya ti kung kunam nga bakit ita kung kunanak. Bay amo na mga kakidin ta maturog ako namon. Kaya mo ko sulbarum awan tama na makasano nga rod urayom at bigat. Isupay sakit ti kam ngam bay amla ikan yon ni amayon paturugan yon ta pungana ulisan yon nalpasen. Nangabak ka ngam no. Apo nya tikastakan nya nga lakay kung kunam tontan. Pasaray mo pa'y mailunod di ka pa'y lamatay. Musakan to agbababawi no nagsakit. I-hospital mo mailak. Agbabawi ka mailaang haan. Sige, oray no problema. Oray no adda pa kariribukan. Mabalin tayo nga agbiag anawaya. Mabalin na tayo mat nga ilan sa DJ may isang experience, may isang padas laeng. Mabalin na tayo nga bekelen di may sa laeng nga padas nga mabalin tayo nga agbiag nawaya. Apay nga dahito ti ibagbaga tayo, dahito nga ti imbaga ni Apo Jesus, waya-wayaan na kayo, anya ti ibaga na, pakawanan, agbiag ka na dalos, kumpet ka kengkwana, anya ti armas tayo, kararag, Apo, nadumteng kumati panubok, ikan nagtipigsa, nadumteng di pan nakairuruman, ikan nakti kinapakumbaba, no dahi ti marigrigata nak Apo, nga awanan ti kasla awanan ti namnamak, ikan nakti namnama, maupupay ka ta, awan di awan itibiyag, anya tinapintas nga ikararag mo, amok nga sikati Diyos, sikati mangi provide, sikati mangi ti masapul mi, imbagamot Apo nga, uray ti bilit nga haan nga agmulmula kemangan met, apay itulok mo nga matayak ti bisin, itulok mo nga maawanan ti pamilya, dayay panagtaliklat na kini, Apo Diyos, dayay ti mangwaya-waya kanya tayo, nga uri agdanda nagjari na tayo nga addan tupay nga ta pagbiag mi addapay nga ta pagpabasa mi addapay nga ta usar minton bigat di na mangted tinamnama haan Apo Dios ka man nakabalin ka Apo Dios ka kayam nga sulbaron amin Apo Dios ka uray kas ano kadagsen daytoy nga problema makaited ka ragsak iti daytoy nga puso iti daytoy a pamilya dayjay taktan ang runa tatasimana laglagi pun tayo kinamanagayat ni Apo Diyos, laglagi pun tayo, ti kinamanang nga asina, tauray na ilumlum tayo ti basol, imay na tayo lakta dinanon. Dahil ko matipagibasaran tayo. Ala dagupan tayo, dagiti karkararag tayo, agtalit tayo kengkwana. Dagiti nakasagana amalanaan, aglinya kayo, ta aramidan tayo ti pananglana. Ti malanaan muging kendwa nga ima.
balia kamangko. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi ken kaapo daytoy a sakripisyo isuda nga inted mo a pagdaydayaw mi itanagan mo pagbalinem kad ida pa kaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagitapos puso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay a maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tasika inkadeng mo ababaan di panang parparit mi iti bagi mi terredem dagiti kinadakes mi. Patanukem dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingel, ken ti agnanayon agungguna kada kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw, dagiti amin nga ehersito, dagiti angheles, ket agdadanggay da amangitantan ken ka, iso adawatin mi nga palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay atimek mi kat kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a parswa. Ti langit ken dagan, napno dayti pakaidaydaya. Sana iti kangatwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Pudno ay Apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarot ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Nakaminsalakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayam tayat na anadyosan.
Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mumet takaasim kada kami. Aramidem kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, kamangitan tanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y tikanen mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan o manugot ti sulisog. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya kapya. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo kaasyan na. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, ti may salaen nga sa mapaimbag tontoy kararo.
dalan ko, una ti Apo. May kararagan dagiti nalanaan a masakit. Apo Meso Kristo nakiranod kati kinatao mitap no isalakan mo dagiti tattao ken paimbagem dagiti masakit. Timodem kada si aasi ti panangidawdawat mi kadagiti kakabsat mi analanaan. Babaen tinagan mo itdem kad kadakwada ti salon at ti bagikan kararwada liwliwaem kadi ida babaen ti panalaknib mo kadakwada ket sapay ko mata mapakirid damanen babaen ti pigsam. Tulungam kadiida tapno masarakan dati namnama iti baet ti panagsagsagabada ta pinakiranod mo ket ngarud ida ti panagtutuok mo si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo adda kumakada kayo kumararag tayo ipaay mo kad Apo ta dagiti inawat mi a sakramento agserbida ana ilangitan nga agas ti bagikan kararwami tapno dalosanda dagiti puso mi. Iti amin a kinadakes ket papigsaen da kami babaen ti agnanayon apan nalaknib mo gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag arabi itayo amin Apo.